عسلامة الناس الكل ومرحبا بكم في ستاي فيت مع نوشين. اليوم pour un premier épisode اخترت سوجي ياسر نتسهل عليه. Comment débuter en salle? Par quoi dois-je commencer? Qu'est-ce que je dois savoir absolument avant de me jeter à l'eau? هذاك علاش اليوم باش نعطيكم les bases, les règles à connaître absolument avant de débuter. قبل كل شيء لازمكم تعرفوا اللي ما لازمكمش تكونوا ستريسي. نتوما ماشيين للصالة pour vous dépenser, pour déstresser, au contraire, معناتها pour vous sentir bien وباش تتعلموا surtout كيما العباد الكل خاطر العباد الكل رانا بدينا من الصفر. Règle numéro 1. Ne vous comparez à personne. رانا الكل نبدينا من الصفر moi y compris الكل نبدينا ضايعين وما نعرفوا شيء من الاول واللي ترى فيه في الصاله انورمي ساكو يهزوا يلتخراو كيفي وكيفك بدا من الاول ضايع وما هو فاهم حتى شيء. بيتيت انكدوت انا قبل ما ندخل نترينا في الصال قعدت نترينا 3 ans في الدار فيتنس بالبودي ويت 3 ans معناتها نترينا كل يوم نو ماتر وات معناتها ينجم يصير اللي يصير نعمل 1 heure de sport par jour وجافي ترو ليسبري نتاع نو داي اوف كل يوم نترينا وكي دخلت نترينا في الصال قعدت كيف ياسر دو ما بول ندخل للصال نتاع الكور نترينا معناتها نعمل نفس لي زيكزارسيس اللي نعملهم في الدار وما نبدلش خاطرني كنت حاشمه باش نسهر وكنت حاشمه معناتها باش نقول هذه كيفاش والماشين هذه كيفاش ومن بعد كي نخرج لي ماشين لي في سو ريكونيترون بيان سور نشد داك ليغ اكستنسيون والكيرل والابجكتور لي نهار في رمضان نترينا وانا صايمه هزني النوم وجاي جوهر قيمني من النوم يلقاني على الابجكتور تنعست complètement genre je te fais un petit coucou si tu passes par là. Bref, tout ça pour passer à la règle numéro 2, toujours consulter un professionnel avant de débuter. C'est قبل ما تدخلوا للصال, documentez-vous, cherchez sur internet, là où joue sur YouTube, etc. معناتها باش تفهموا à peu près معناتها de quoi il s'agit. ما تدخلش للصال وانت ما تعرفش حتى المسكولاسيون c'est quoi. Après معناتها une fois sur place, معناتها تلقاو les coachs mis à votre disposition, معناتها que ce soit les coachs surtout معناتها les coachs plateau, ils sont payés pour ça, c'est leur travail. معناتها ils sont là pour vous guider. Par exemple, في كاليفورنيا جيم دو ما tu t'inscris يعطيوك une fiche يحطوك معناتها en contact avec un coach يسألك اسكو عندك des blessures, des maladies, يسألك على tes mensurations, tes objectifs fitness. معناها c'est indispensable ce premier pas. مش هكاكا واحد يدخل بعلي ما يعرف حد شيء ما هو فاهم حد شيء يعطيه juste يدخل يترينا في الصال. Règle numéro 3. Une fois que vous êtes avec un professionnel, que ce soit votre coach privé ou alors votre coach plateau mis à disposition, demandez-lui de vous montrer les exercices de base, qui m'a les squats, qui m'a soulevé de terre, qui m'a le développé couché. يصلح لكم البوستور نتاعكم والتكنيك. Une fois تعلمتوا كيفاش تكدوا les exercices, لازمكم تبداو بدي شارج ليجير. Et là, je m'adresse surtout للولاد نعرفكم كيفاش تبداو تقويو على بدوناتكم توريو في رواحكم وتحبوا تهزوا رزين. كيما قلت لكم الكلنا نبداو بصفر، تبداو بشارج موين تنجموها وتخدموا بها بالكدا هكاكا تعملوا le maximum de répétitions صح. Et comme je ne cesse de le dire si souvent, c'est la qualité qui compte, pas la quantité. Vous augmenterez au fur et à mesure vos charges avec le temps et avec les bonnes techniques, comme ça vous éviterez tout simplement les blessures surtout. Règle numéro 4, ne pas avoir peur de charger. Et ici, je m'adresse surtout للبنات حتى الولاد كيف ما surtout للبنات اللي généralement يخافوا باش يشارجيو في les exercices. Par exemple, تبدا عندها objectif un bouti de l'espace tout simplement وتلقاها تعمل في squat avec 2 kilos. Et ben ça ne marchera pas على خاطر pour avoir du volume et de la masse musculaire, il faut charger un minimum. Règle numéro 5, la symétrie. Par pitié, la symétrie. Que ce soit pour les filles ou les garçons, kiff. Surtout le بنات généralement ما يحبوش يخدموا le haut du corps على خاطر خايفين ما يوليو tout simplement كيما هولك. ليه عندي 9 سنين نترينا وما وليتش هولك. انا راني ساعات نبدل لي سيونس فيسيي نحط فيها في بلاصتهم دي سيونس ايبول والتوا لا وليت هولك دونك معناتها انت زاده ماكش باش تولي هولك. ولولاد Vous vous reconnaîtrez sûrement, pec bras, ça vous dit quelque chose? راهو كي تبدا تمشي للصال وتخدم كاين بيك برا تولي مربع الكلك من الفوق ومن اللوطه تولي ساقيك ما كي دجاج راهو مش حلو بالكل زاده ماهوش حلو. Règle numéro 6. Sortez de votre zone de confort. Il faut absolument varier les exercices, par exemple chaque semaine, pour choquer intelligemment vos muscles. Et surtout pour bien progresser. على خاطر كان تعاود encore et encore معناتها les mêmes exercices chaque semaine, chaque mois, vos muscles vont stagner et ils vont pas progresser كيما لازمهم ils progressent.
Règle numéro 7, déterminez vos propriétés. Par exemple, si vous avez un problème avec une zone en particulier, un muscle en particulier qui se développe plus lentement qu'un autre groupe musculaire, tout simplement, ils aiment comme تخدموا Martin Fujimara qui m'a par exemple, mon point faible c'était les épaules, je plaçais, et mon point fort avant tout, c'était les legs et les fessiers. Donc je plaçais la séance épaules 2 fois par semaine, أكثر من les legs tout simplement. Règle numéro 8. Ne pas suivre le programme de quelqu'un d'autre. Vous allez vous reconnaître. Ne pas suivre le programme de quelqu'un d'autre. نعاودها ونزيد نعاودها. راهو مش كي يبدا صاحبك عامل كوتشينغ بريفي ولا كوتشينغ اون لين ولا معناتها فما عبد ان بروفيسيونيل عامل له سويفي، انت معناتها تاخذ له البروغرام تاعو ولا هو يعطيهولك حتى باغ جونتيس معناتها وتتبعوا انت. راهو مش بالضروره اللي يمشي معاه هو يمشي معاك انت، خاطر اشاكان سون ميتابوليزم، اشاكان سا مورفولوجي، كل واحد وبدنه، كل واحد كيفاش، كل واحد لا répartition des graisses معناتها في بدنه. Donc voilà, et je vous conseille fortement, surtout pour les débutants, معناتها باش تتبعوا un programme adapté ليكم انتوما suivi surtout par un professionnel على خاطر يخليكم توصلوا للobjectif نتاعكم plus vite sans détour. Règle numéro 9. Programmez vos séances à l'avance. Avant d'aller vous entraîner, اختاروا les exercices نتاعكم، شنو باش تعملوا اليوم، les exercices اللي باش تخدموهم، اكتبوهم حتى في البورتابل، هكاكا ça vous évite de perdre du temps, bien au contraire, vous gagnez du temps et vous vous concentrez pleinement في السيانس نتاعكم، مش تمشيو هكاكا جايين مع الماشين وماشيين مع جايين. Règle numéro 10. La diète. راهو l'alimentation, la diète en général, c'est 70% تاع الخدمة الكل. j'aime mieux dire 100% diète, 100% muscu. Mais quand même, راهو une alimentation accordée à vos objectifs, surtout, c'est super important. كيما par exemple الواحد ينجم يكون في prise de masse ياكل sainement اما ياكل مرتين في النهار و ça ne marchera pas. il va pas vraiment gagner de la masse على خاطر l'alimentation نتاعو ماهيش accordée à son objectif. Règle numéro 11. L'hygiène et le respect. Par pitié, utilisez des serviettes et surtout désinfectez l'équipement avant utilisation pour vous et surtout après utilisation. حتى par respect لغيركم يا جماعة راهو ما يجيش تقوم من البان ولا من الماشين ولا ما اللي هو تخلي كل شيء معناتها ديغولينون بالعرق. Franchement, c'est أول حاجة c'est pas hygiénique. ثاني حاجة أنا je trouve que c'est un gros manque de respect. وزيد يا جماعة normalement في les salles كل les désinfectants وكل شيء موجودين كيما par exemple في كاليفورنيا جيم عندكم في كل coin des serviettes, des désinfectants pour désinfecter les machines, donc vous n'avez aucune excuse. Rangez vos haltères بعد ما تستعملوهم. فرغوا les squat racks, البريس، البار نتاع ديفلوبي كوشي، البار نتاع الديد ليفت. راهو ما يجيش تجي تخدم بريس ولا سكوات ولا اللي هو وتخليها معبي من جهتين باللي ديسك، معناتها يجي واحد من بعد باش يخدم يعدي ربع ساعه وهو ماشي جاي يفرغ في لي ديسك دوفان. معناتها فرانشمون جو تروف سا hyper respectueux. ولا العباد اللي تخلي البوا معناتها لي زالتير ان جينيرال نتاعهم ايباربيي في القاعه، ما كنتش استعملت التير ترجعوا لبلاصتو. Et enfin يا جماعة pour finir la patience. راهو حتى شيء ما يجي بالساهل، كل شيء لازمنا نتعبوا عليه que ce soit pour prendre du poids ou encore pour perdre du poids. خاطر معناتها les gens qui veulent maigrir تقتل روحك بالشهر باش في شهر تنحي 5 كيلو ولا اللي هو بعد ترجعهم في 2 semaines معناتها avec un effet yo-yo, ça ne sert absolument à rien. Comme je le dis aussi souvent Zeda, on doit avancer doucement mais sûrement. Et surtout يا جماعة surtout pour les débutants، مش كيما تدخل وحدك معناتها تترينا وكل شيء وانت مازلت معناتها tu maîtrises pas totalement le domaine. كيما tu es encadré par un coach privé اللي هو يخليك توصل ton objectif sans aucun détour. Et surtout معناتها il t'évite les erreurs de débutants ou les blessures. أكثر حاجة ديما نوصي عليها maîtriser vos techniques, vos exercices avant de vous lancer tout simplement. J'espère que cet épisode d'Enfacom vous a éclairé un petit peu. À très bientôt pour un prochain épisode.